Waray ko kuryente, buto-buto ito. Ito na, nagtikang na, oh. Oo, ito, dahil nakapada. Pag-ausa, tawo, pag-ausa! Pag-ausa na mga boarders! Doon tayo, igbaw! Gawas, gawas, gawas! Doon tayo. Ano may tawo na? Gawas, tawo, gawas! Bangga na ini, bangga na ini. Bangga ito, bangga, nakakaulang. Ito na rin, ipalisod pa na rin, kay para niya, magian, kuha na rin ano, kalaskan. Ato, ito, ito. Gawas na iton. Gawas na, ayaw na pagbalik, ayaw na pagbalik. Pabay-i ito nga gamit. Sus, adi na may amon. Amon na sapit. O. Sus, adi na aton. Ayaw, ayaw. Ayaw, kumantos, ayaw, kumantos. Oo, sayang kay ang balay. Nasa 45 Street ba to? 45 Street sa Tacros, Tacloban City. Downtown, dako kaayo ang balay nga nasunog. Hala, ang kayo. Oh my God. Ang kayo, oh. Awa doon. Na, 35 minutes na ni kapin. Oh, grabe sa kayo. Excuse me, boarding? Tanan? Ano po, ano yan, balay? Sino ba bilang balay? Mga what time nagtikang it sunog? Kay dito kami mga 6:20 siguro. 6:20, 6:20. Pagilid, ano, pagilid? Yes, maupay nga aga, maupay nga gab-i, mga ka-K5. Yana inadi kita hiton Santa Cruz, hiton siyudad han Tacloban, ano, atbang la ini hiton grandstand, mga ka-K5. Ngan usa nga report iton aton nakakarawat nga may-ada nahinabo nga sunog dinhi. And ini nga mga balay, mga ka-K5, in sumala hiton mga residente dinhi, in usa daw nga boarding house. Magsaragol ini, mga ka-K5, boarding house ngan mga balay hiton mga residente dinhi iton ginlamon hiton makusog nga kalayo, mga ka-K5. As you can see, ano, mga ka-K5, dako na iton kalayo dinhi. Ngan ha pagkayana in presente na iton mga tinaglawas han BFP han siyudad hiton Tacloban para nga apulahon iton kalayo. Ngan ha pagkayana, mga ka-K5, damo iton mga estudyante dinhi, ano, nga naapektaran hini nga sunog. Iton pipira nga estudyante it aton nakapaghimangraw in didto pa daw hira mismo han eskwelahan. Ngan han pag-abot nira, mga ka-K5, in nasunog na iton ira boarding house, mga ka-K5. Durudamo iton mga, excuse me, durudamo iton mga estudyante. Grabe. So, amo iton sitwasyon yana, ano, mga ka-K5, nga nagdugang pa iton mga tinaglawas han BFP. Kay nadako inin kalayo, mga ka-K5. Pipira na nga balay iton. An mga nakiana kon diin po ini, adi po kita, ano, ha Santa Cruz, ngan atbang ini han grandstand. Amo po iton grandstand, mga ka-K5, ngan adi kita hiton atbang, ngan diri kita makasapit ngadto, ano, kay bawal gud, mga ka-K5, kay medyo dinhi pa la hiton aton posisyon, na-eksperyensyahan naton ito, iton init ngan gindidiri nga madus-ok pa ngadto mismo kay iton mga nalugar iton mga BFP, nalugar iton ira posisyon, agod nga mas maapula ini dayon nga kalayo, mga ka-K5. Para may pan-reel si mama. Yes po, yana po ini, mga ka-K5. Oras naton, ano, is alas 6:53. Ngan prior pa hiton alas 6, in may-ada na kita na-receive nga report nga nagkamay-ada iton sunog dinhi han Santa Cruz. So, amo la po iton iyo na kuan yana. Amo ito, ano, mga ka-K5, ha pagkayana, ano, in ginpadis-og kita, ginpahurohirayo kita hiton nasunugan nga area, kay may-ada pa madugang nga BFP nga maabot. May-ada pa fire truck nga maabot. As you can see, mga ka-K5, mas dumako pa iton kalayo ha pagkayana. Ngan pipira na nga balay iton natupok hiton bagyo, I mean, hiton sunog, mga ka-K5. So, may-ada didi mga pipira nga residente, and may-ada la ngahaw na-recover nga mga pira nga mga kagamitan. Paligid! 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 Paligid!